Ini masih di lesnya kayak nih, lihat guys, ini ada binatang apa nih guys, ini saya namanya londok atau apa ya, iya londok ya. Nah, tuh dia lagi ngapain di situ ya teman-teman nih. Nah kelihatan nggak? Nah kut sini nah teman-teman ya, tuh ini ada di danau ya. Ini ada binatang iguana. Nah, halo iguana. Sini. Teman-teman tuh. Sedang nangkap binatang. Cuman saya nggak berani, teman-teman, sumpah nggak berani saya. Yaudah teman-teman ya. Yuk, assalamualaikum teman-teman.